Mudah-mudahan dengan sembuhnya Mbak Leni bisa meningkatkan iman dan ketakwaan Mbak Leni kepadamu ya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Kun fayakun. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah. Gimana Mbak Leni? Dari tadi tangannya sebelah kanan bergerak sendiri seperti itu. Ya Allah, dengan kuasa-Mu aku mohon kepadamu, lepaskanlah seluruh ilmu-ilmu musyrik yang ada dalam tubuh Mbak Leni ya Allah, yang dulunya dicari dan ditanamkan oleh dukun dalam tubuh Mbak Leni ya Allah. Lepaskan ya Allah, amin. Lepaskanlah ilmu-ilmu yang musyrik dari dalam tubuhnya Mbak Leni ya Allah, amin. Lepaskanlah seluruh ilmu-ilmu musyrik dari dalam tubuhnya Mbak Leni ya Allah, amin. Ya Allah, aku mohon kepadamu ya Allah, jika di dalam tubuhnya Mbak Leni ada ilmu-ilmu dari orang tua sebelum Mbak Leni ya Allah, jika ilmu-ilmu dari orang tua sebelum Mbak Leni tersebut tidak sesuai dengan syariat Islam, tidak sesuai dengan Al-Quran sebagai petunjuk, tidak sesuai dengan sunnah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jika ilmu-ilmu dari orang tua sebelum Mbak Leni tersebut musyrik, ya Allah, aku mohon kepadamu ampuni dosa-dosa musyrik orang tua sebelum Mbak Leni, ya Allah, amin. Dan aku mohon agar Engkau keluarkan seluruh ilmu-ilmu musyrik yang ada dalam tubuhnya Mbak Leni, ya Allah, amin, amin, ya rabbal alamin. Keluarkanlah seluruh ilmu-ilmu musyrik yang ada dalam tubuhnya Mbak Leni ya Allah, amin. Ya Allah, jika di dalam tubuhnya Mbak Leni banyak sekali pengobatan-pengobatan yang tidak sesuai dengan syariat Islam, jika pengobatan-pengobatan yang dicari oleh Mbak Leni adalah musyrik di hadapan-Mu ya Allah, aku mohon kepadamu ampuni dosa-dosa musyrik Mbak Leni ya Allah, yang mengizinkan ilmu-ilmu musyrik pengobatan tersebut masuk ke dalam tubuhnya Mbak Leni ya Allah. Ampuni dosa-dosa musyrik Mbak Leni ya Allah, amin. Ampuni dosa-dosa musyrik Mbak Leni ya Allah, amin. Ampuni dosa-dosa musyrik Mbak Leni ya Allah, amin, amin ya rabbal alamin. Ya Allah, aku mohon kepadamu agar Engkau keluarkan seluruh pengobatan-pengobatan musyrik yang ada dalam tubuhnya Mbak Leni ya Allah, amin. Aku mohon agar Engkau keluarkan seluruh pengobatan-pengobatan musyrik yang ada dalam tubuhnya Mbak Leni ya Allah, amin. Ya Allah, jika ada bacaan-bacaan Quran yang dibacakan kepada Mbak Leni yang niatnya bukan lillahi ta'ala ya Allah dan mengunci tubuhnya Mbak Leni, aku mohon agar Engkau buka dan Engkau keluarkan seluruh bacaan-bacaan Quran yang niatnya dibaca kepada Mbak Leni bukan lillahi ta'ala ya Allah. Keluarkanlah seluruh bacaan Quran yang dibacakan bukan lillahi ta'ala ya Allah. Keluarkan makhluk-makhluk yang mengunci Mbak Leni dari bacaan-bacaan tersebut ya Allah, amin. Ya Allah, aku mohon kepadamu agar Engkau berikan kesembuhan pada Mbak Leni ya Allah, amin, amin ya rabbal alamin. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil alil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil alil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil alil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil alil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil alil azim. Ya Allah, aku mohon kepadamu ya Allah, jika ada ilmu-ilmu yang ada di luarnya Mbak Leni yang senantiasa mengikuti Mbak Leni mulai hari ini atas izin dan kuasa-Mu ya Allah, seluruh ilmu-ilmu yang ada di luar Mbak Leni yang akan senantiasa masuk ke tubuh Mbak Leni, aku mohon agar dia tidak masuk ke dalam tubuh Mbak Leni untuk seterusnya ya Allah, amin, amin ya rabbal alamin. Ya Allah, aku mohon kepadamu ya Allah, keluarkanlah seluruh ilmu-ilmu musyrik dari orang tua sebelum Mbak Leni ya Allah, amin. Aku mohon agar Engkau keluarkan seluruh ilmu-ilmu musyrik yang dipelajari oleh Mbak Leni ya Allah, amin. Aku mohon agar Engkau keluarkan
pengobatan-pengobatan musyrik yang ada dalam tubuhnya Mbak Leni ya Allah, amin. Aku mohon kepadamu ya Allah agar Engkau keluarkan seluruh ilmu sihir tuh dan santet yang ada pada tubuhnya Mbak Leni ya Allah, amin. Aku mohon agar Engkau keluarkan seluruh kerajaan-kerajaan jin yang mengikuti dan memasuki otak dan tubuhnya Mbak Leni ya Allah. Keluarkan mereka semua dari tubuh Mbak Leni ya Allah, amin amin ya rabbal alamin. Ya Allah, berikanlah kesembuhan pada Mbak Leni ya Allah. Mudah-mudahan dengan sembuhnya Mbak Leni bisa meningkatkan iman dan ketakwaan Mbak Leni kepadamu ya Allah, amin amin ya rabbal alamin. Kun fayakun. Alhamdulillahirabbil alamin. La haula wala quwata illa billah. Gimana Mbak Leni? Dari tadi tangannya sebelah kanan bergerak sendiri seperti itu. Kalau ini lega ya, jantung tuh udah enggak. Udah Enggak enggak berdebar lagi. deg-degan, udah Cuman lega. lemes aja gitu kaki. Lemas. Tadi sadar nggak ada keluar suara tuh Sadar nggak sadar, dan berusaha mengontrol ya dari iya tadi. nggak bisa. Saya amin, amin, gitu-gitu Ustaz. Ada dorongan kayak gitu, ada dorongan. Nah ini yang harus dilakukan Mbak Leni di rumahnya gimana? Istighfar aja sama muji Allah, ya, hanya gitu aja. Istighfar, muji Allah itu terus. Baca Quran niatnya satu lillahi ta'ala. Mudah-mudahan itu bisa membantu ya, membantu mempercepat proses. Walaupun sebenarnya menurut saya bukan itu obatnya dengan membaca Quran. Lillahi ta'ala itu bukan obat menurut saya. Tetapi membaca Quran kalau niatnya lillahi ta'ala nanti langsung diproses oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sendiri yang memproses. Kalau kita baca Qurannya niatnya lillahi ta'ala, nanti jin itu akan keluar dengan sendirinya. Jadi sudah tidak perlu bingung kalau menurut saya seperti itu. Oke. Salam buat Makasih ya anak-anak Pak ya. Ustadz. Iya, iya. Makasih, Pak Ustadz. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Tadi saya ngeliat nih, Ibu takut. Dari tadi gini Pak geye-geye gini. Iya. Takut juga ya. Ya takut. Ya takut jadi. Ya udah, lanjut Ibu sudah siap. Yang lainnya ya siap Bu ya. Oke. Sebentar. Yang ini dulu. Ibu ya. Maju ke depan. Ucapkan salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Mas Sulesi, Sulesi. ya. Panggilannya? Esi, Esi dari mana Esi? Sumedang, asli Banten. Sumedang, asli Banten. Lucu itu ada itunya, ada tombolnya. Oke, kenapa Bu Esi? Oh, sakit pinggang, kurang lebih udah 7 tahun. 7 tahun? Kiri atau kanan? Ini, Pinggang tuh mana tuh? ini apa? Sampai ke sini. Oh, jadi dari ujung leher sampai tulang punggung sampai ke Tapi yang pinggang. sakitnya yang ini, yang Yang- ini. Pangkal sakitnya ada di tulang belakang itu, pangkalnya ya. Kadang pindah-pindah sakitnya. Pindah-pindah kumaha. Ya, kadang ke sini sakitnya, kadang ke sini, kadang ke sini. Pegel gitu sakitnya tuh, Enggak, panas. bukan. Kayak ditusuk. Mm-mm. Terus kalau suami pulang kerja, kalau lagi tidur kayak suka dibawa-bawa gitu. Bawa-bawa gimana? Sama siapa? Nggak tahu perasaan. Sama hubungannya suami pulang? apa Iya tuh? kalau suami pulang pasti kayak gitu. Emang suami kadang nggak pulang? Kan kerja. Oh, iya tapi tiap malam pulang kan? Enggak. Oh, Dia pulangnya kadang 2 bulan sekali. berapa sekali? 2 bulan sekali. 2 bulan sekali. Oh, beda kota. Iya, Tangerang. Oh, ibu di Sumedang. Sumedang, suami Tangerang. Ya. Ketika suami pulang ke Sumedang, selalu mimpi. Tapi kalau suaminya nggak ada di rumah, Enggak. nggak pernah mimpi. Mimpinya tuh kayak ada bawa, yang bawa siapa itu? Enggak tahu. Laki-laki, Enggak tahu, perempuan? enggak tahu. Pokoknya dibawa pergi aja. Kemana? Enggak tahu, capek gitu perasaan. Sadar nggak dibawa kemananya? Kayak orang berenang apa sih kayak Ngapung, berenang ke laut ngambang. gitu. Hmm. Kadang-kadang kayak gitu. Selalu. Udah cerita ke suami masalah itu? Udah. Kata suami apa? Ya paling kalau cerita ya gitu suruh berobat aja. Hmm. Emang sudah berobat? Udah. Kemana? Ya ke dokter udah. Terus ke ya termasuk itu. Oke. Kalau kata dokter apa itu penyakitnya? Ya yang paling pinggang? ngomongnya kurang minum aja. Oh iya, takutnya kayak ginjal gitu juga ya mungkin ya. Oke. Kalau orang pintar?
Ya Lebih sering ke dokter atau ke orang pintar? orang pintar. Sering banget. Sering. Dalam sebulan pasti ada ke orang pintar. Pasti. Mana uang habis, Iya, benar. tenaga habis. Benar. Benar. Disuruh apa aja, Iya itu. sama lah ya. Sama. Persis kasih teteh kayak tadi. Sama teteh yang tadi, Lani tadi. Itu tuh kalau sakit itu apa Ustadz sebetulnya Ustadz? Kalau di pinggang belakang itu nomor 1 adalah jengkel sama suami. Tapi diem. Iya. Iya. Kelihatan pas ngomong Jengkel suaminya sama aja. suami tapi diem gitu. Apa yang bikin jengkel? Pengennya nggak 2 bulan sekali gitu ya? Atau apa?